أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ШафигӀи мазгьабалъул жиндир заманалда имамлъун вукӀарав, цинги гӀалимчилъун вукӀарав Абу СагӀид ГӀабдулла бин Аби ГӀасруница бицунеб буго гьадинаб къиса. Цо нухалъ дун щвана Багъдад шагьаралде, гӀилму тӀалаб гьабун. Гьениб Багъдад шагьаралда дида дандчӀвана Ибну Сакъа абулев чи. Гьевги дунги цадахъ ниж кӀиялго лъугьана доб мехалъ Багъдадалда машгьураблъун букӀараб, исламияб умматалдаго цӀар тӀибитӀараб мадраса букӀана Низамияли абун. Гьенире гӀилму цӀализе лъугьана дунги эвги. Ва нижер къагӀида букӀана, цинги заман-заманалсан цо-цо къоялъ ва Багъдад шагьаралда ругел лъикӀал чагӀазухъе унаан ниж зияраталъ. Цо къоялъ цинги Багъдад шагьаралда вукӀанила цо чи, гӀадамаз жинда Гъавсилан абулев. Бокьараб мехалъ ваккун, бокьараб мехалъ тӀагӀун ун, гьадин вукӀунев чи вукӀанила цо. Нижеда ракӀалда кканила гъосухъе ине зияраталъ. Дунги, эв Ибну Сакъаги, цинги лъабабилев ГӀабдулкъадир абун Ал-Жилани, хадув жив тӀарикъаталъул устарлъун, тӀарикъаталъул имамлъун лъугьарав чи вуго гьав, гъо мехалъ гъо чи вукӀанила гьитӀинавго гӀолохъанчи, гьел лъабалго чи ниж къватӀир рахъанила эсухъе зияраталъ. ГӀадамаз жинда Гъавсилан абулев чиясухъе. Гьаниб нухда унаго Ибну Сакъаца бицанила, дица жакъад гьесие кьезе буго цо суал, кинав Гъавс эв вугевали балагьизе, хасу хӀалбихьизе. Цо суал кьезе буго эсие, эсда гьеб суалалъе жаваб лъалареб. Гьанже дицаги абунила абулев хабар бицунев чияс. Дицаги эсие кьезе буго суал, балагьилаха щиб жаваб эс элъие кьолебали. Гьанже дол лъабабилев ГӀабдулкъадирица абунила, магӀазаллагь, Аллагь цӀунагиха, гьев цинги валиясул хӀалбихьун, гьесие суал кьун, гьеб хӀалбихьиялдасан, диени эсдасан къваригӀараб жо щибниги гьечӀо, ицӀго цохӀо гьевги вихьун, эсдасан баракат щвей гурого. Щванила ниж гъосухъе зияраталъ тӀаде. Цинги цо заманалсан гуро нижехъе гъо тӀаде вачӀинчӀила, вихьичӀила нижеда гъо. ВачӀараб мехалъ, вачӀаравго гьурмал кьерги тӀун, цинги бахъун, Ибну Сакъаде хитӀабги гьабун гъос абунила: «Дуца дие кьезе буго цо суал, дида жаваб лъалареб. Гьеб дуца кьезе бугеб суалги гьаб буго, гьелъие жавабги гьаб буго. Жинда бихьулеб буго дур гьурмалъ куфруялъул, капурлъиялъул цӀа гьеле гьевлеб», — абунила гъос Ибну Сакъадеги вуссун. Жиндиги абунила гъос: «Дуцаги кьезе буго дие суал, дица кинаб жаваб кьезебали дуца хӀалбихьизе бугеб, гьеб дуца кьезе бугеб суалги гьаб буго, гьелъие жавабги гьаб буго. Дида мун вихьулев вуго хадусеб дур гӀумруялъулъ дуца тараб адаб сабаблъун, дуца тараб адабалъ, цинги дуниялалъул боцӀи дуда тӀаде лъун, гьеб дуниялалъул боцӀулъ мун гьаб гӀундузул гьаб тӀатӀи абула гьалде щвезегӀан гьедигӀанги жанив тӀерхьун, гӀибадатги кӀочон, гьеб дуниялалъул боцӀулде машгъуллъун вихьулев вуго жинда мун», — абунила жиндиги абулев гьаб хабар бицунев чияс. Лъабабилев дов ГӀабдулкъадир Жилани, досда абунила Гъавсас: «Дуца Аллагьги рази гьавуна, Аллагьасул Расулги рази гьавуна». Гъо жинде гӀагарги гьавунила гъос, къвалакьеги вачанила гъов гьитӀинав гӀолохъанчи. Цинги дуца гьабураб адабалъ дида вихьулев гӀадин вуго мун Багъдад шагьаралда, тахидаги гӀодов чӀун, гӀадамаздехун вуссун хитӀаб гьабулев ва дуца абулев: «Гьаб заманалъул кинавниги валиясул габуралда тӀад бугин жиндир хӀетӀе». Ай гъолъул магӀнаха, кинавгӀаги Аллагьасул вали жиндие мукӀурав вугин абулев гӀадин вихьулев вуго жинда мун. Бицанила гъо ГӀабдулкъадир Жиланисде гьав Гъавсас. Гьанже гъолдаса хадуб цо дагьаб заманги анила, гъо Гъавсас абухъе, дов ГӀабдулкъадир Жиланиясулъ Аллагьасде гӀагарлъиялъул гӀаламатал загьирлъанила дос абухъе, жиндир заманалъул кинавгӀаги Аллагьасул вали, хассалниги, гӀаммалниги, киналниги гӀадамалги гъосие мукӀураллъун лъугьанила, гъоз гьав жидерго имамлъунги гьавунила ГӀабдулкъадир Жилани. Гьанже Ибну Сакъайила абунани, гъоги гъолдаса хадуб жеги гӀелму цӀализе лъугьанила гъов, гӀелмуялъул кутакалда лебаллъанила, машгьурлъанила гӀадамазда гьоркьоб, бокьараб гӀелму, бокьарав данде вахъарав, дагӀба гьабизе, бахӀс гьабизе бахъарав чи къезавулев вукӀанила гъос. цӀакъ машгьурлъанила гъов гӀадамазда гьоркьов. Гьанже гъодинав цӀар арав чи гъов лъугьиндал, гъов заманалъ вукӀарав халифас жиндихъего гӀагарги гьавун, гъос гъов витӀанила румазул ханасухъе, жиндир илчи хӀисабалда. Гьанже румазул ханасухъе щвараб мехалъ, дов румазул ханасда вихьидал гьасулъ бугеб гӀелмуги, гьасулъ бугеб цинги мацӀалъул пасихӀлъиги жеги-жоги цӀакъ берцинаб куц-мухъалъул чиги вукӀанила гъов Ибну Сакъа. Гьанже гъоб захӀмалъараб мехалъ, румазул капурав ханасда гьаб кинабго захӀмалъараб мехалъ, гъосда ракӀалде кканила гьав бахӀс гьабун къезавизе. АхӀанила насранияб гӀелмуялъул, насраниял диналъул чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзаби ахӀанила гъосдахун къец гьабизе, бахӀс гьабизе. БахӀсги гьабун, ас гъол къезарунила Ибну Сакъаца. Яни тӀадеги асул къадру-къимат борханила гъо румазул ханасда аскӀо. Гьанже гьав ургъанила хӀилаялъе. Гьав ханас, румазул ханас жиндирго яс, гьав унеб нухда цо чанго-чанго нухалъ гъосда йихьизе нухде йитӀанила. Гьанже гъойги йихьун, цӀакъ берцинаб куц-мухъалъул чи авги вугелъул, гъолъие авги рекӀее гӀун, асие гъойги рекӀее гӀун, ракӀалда кканила асда гъой лъаделъун ячизе. Абунила ханасда: «Дир яс дуе лъаделъун ячизе йокьун йиго». Ханас абунила: «Кьела, амма дуца насраниязул дин босизе кколилаха», – абун. Босанила гъос насраниязул дин Ибну Сакъаца, гьав гӀалимчияс. Гьанже хадусала лъикӀ заманалъ гъой ясгун цадахъ данделъунги рукӀанила ал ригьнада, цо къоялъ унтанила Ибну Сакъа. Гьанже унтараб мехалъ, ханасул рокъов ав лъиеха къваригӀарав унтарав чи, рокъоса къватӀиве гъунила гьав базаралде. Базаралда вукӀана Ибну Сакъа гӀадамазда гьардолев, бетӀер бахъизе жо къваригӀун. Цинги лъицаниги жоги кьоларого, жеги-жоги чанги чиязда вихьараб мехалъ, къосулеб хӀалалъ, куц-мухъги асул хисун букӀанила, гьурмадаги чӀегӀераб кьер чӀван букӀанила, лъалареб хӀалалъ. Гьанже цо къоялъ гьав лъалев, асда аскӀосан унев цо пуланав чияс лъанила ав. Вихханила гьав: «Дуе ккараб щиб? Мун цинги гӀалимчиги вукӀана, мун куц-мухъги берцинав чиги вукӀана, дуе лъугьараб щибин?» – абун. Гьас абунила: «Гьадаб цо пуланаб къоялъ, гьадаб гъавсасухъе араб мехалъ досул тараб адаб сабаблъун жинде гьаб балагь рещтӀун бугин», – абун. Гьанже цӀеханила гьас гъосда: «Дуда ракӀалъа Къуръанги лъалеб букӀана, гьеб Къуръаналъул аяталъул дуда рекӀеда хутӀараб жого бугищин?» – абун. Кафурлъун вугелъулха гьав, насранияб дин босун буго ас. Гьас абунила: «ХутӀун буго цохӀого цо аят». Гьеб аятги бугила: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين». Къиямасеб къоялъ абизе бугила, доб алжаналъул, алжанги гъолъул нигӀматалги бусурбабазе рихьараб мехалъ, гьединго жужахӀги гъолъул гӀазабги капурзабазе ругеб бихьараб мехалъ, уже кинабго хӀакълъараб мехалъ, гъол капурал гӀадамаз абизе бугила, жалги рукӀарал анищ бусурбабилан абун. Гьеб аят бугила жинда ракӀалда хутӀараб, авги кафурлъун вугелъулха. Жив нахъе ана гъосда аскӀоса, бицун буго хабар бицунев чияс, цоги къо щванила жив гъосухъе, гьаб мехалъ гьанже вугоанила тӀутӀал нахъе гъолеб, тӀилги бугоанила гъосда кодоб, унтун, татухун, ну, ахирисел уже гӀумрудул лахӀзатазулъ рухӀ бахъиялда вугоанила гьав. Гьанже жинца ав хвезе гурин хӀинкъун къибладе вуссинавунила. Къибладе вуссараб мехалъ гьав тӀадвуссун бакъ баккурахъалде вуссанила, къибладе мугъги кьун. Жинца нахъеги вуссинавунила гьав къиблаялде, рухӀниги гьедин бахъизе букӀинила абун, гьав асул черх тӀадбуссун буссанила бакъ баккурахъалде. Гьагъадинаб къагӀидаялъ жинца гьав къибладе вуссинавулев вукӀанила, гъов бакъ баккурахъалде вуссунев вукӀанила, бакъ баккурахъалде вуссун вугеб хӀалалъ гъосул рухӀги босанила. Гьале ахирисеб рухӀ босиялъул лахӀзаталъ гъос гӀемер абулеб жо букӀанила: «Гьаб балагь жинде щвараб бугин, жинца доб пуланаб къоялъ дов гъавсасул тараб адабалъилан», – абун. Гьаб хабар бицараб буго Ибну ХӀажарас. Гьаб жо маргьу гуро, гьаб жо кинагӀагисинги гьадингосеб хабарги гуро. ГӀемерал батӀи-батӀияб нухазасан чанго батӀи-батӀияб къагӀидаялъ бицараб хабар буго гьаб, цохӀо Ибну ХӀажарас гуребги. Гьалъул магӀна, диналъул вацал, гьадинаб буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Щив чи вугонаниги дир валиясдехун тушманлъи гьабун, дица гьесда рагъ лъазабизе буго. Гьаб хӀадисалъул нужеца лъикӀ пикру гьабе, гьадинго абулеб гьечӀо Аллагьас. Аллагьас абулеб буго, дир валиясдехун жинца тушманлъи гьабурав чи, дица гьесдехун рагъ лъазабизе буго. Аллагьас рагъ лъазабурав чи хвасарлъуларо, гьев чи гьалаглъула, гьев чи гӀодов ккола, тӀаде вахъунаро гьев чи гӀодов ккараб бакӀалдаса. Ва гьебги ратӀаго сагӀат 40 лъугьунаро гьединаб жо. Нилъеда бихьана Ибну Сакъа, доб пуланаб къоялъ гъос тараб адаб щиб букӀараб гъов шайхасул ва гъавсасул? Гъос гӀицӀго цо хӀалбихьулеб букӀана гъов гъавс вугищали. Гъосда лъаларин ккараб хасда жаваб, суалги кьун гъосие. Гьанже кин букӀинареб, Аллагьасул валилъун вугев чиясда нахъасан гъибаталги гьарун, гьевги какун, гьединаб зарал гъозе щвезабураб мехалъ? Гьев цӀакъ хӀинкъизе ккараб жо буго, диналъул вацал. Ва Ибну Сакъаги гъолдаса хадуб гъос лъикӀ заманалъ гӀелмуги цӀалана, жеги-жоги гъо гӀадамазда гьоркьоб кӀудияв гӀалимчи абун машгьурлъана, заманалдасан уже ахиралде щвараб мехалъ, гъосул ккараб къисмат нилъеца бицана. Гьел Аллагьасул валилъун ругел чагӀазда аскӀо цӀакъ цӀодорго рукӀине ккола. Хасго тӀарикъаталъул устарзабазда аскӀо цӀодорго рукӀине ккола. Нилъеца гъо Шамил имамасул тӀехь цӀалулеб мехалъги цӀалана, дов имамасе наибзабаз гьабураб хиянат букӀана, чанги-чанги наиб хиянатлъана имамасе. ГӀадамаз, халкъалъ абулеб букӀана, гьаб жо Шамилда лъаларогойищин абун. Шамилда гъоб лъалеб букӀинчӀо, лъалезе гъос тамихӀги гьабулеб букӀана, гӀадлуги гьабулеб букӀана. Кинабго жо лъаларо имамасдаги, кинабго жо лъаларо цевехъанасдаги. Гьецинги нилъ жакъа хасго нилъер заманалдаги гъолъул мисал буго, гьав нилъер муфтиясул мисал, гьав нилъер вуго бусурбабазул диналъул цевехъанги, гьелдаго цадахъ вуго нилъер рухӀияв цевехъанги. Цо заман-заманаса рагӀула бицуна гӀадамаз цо къваригӀел гьечӀел жал. Гъосдаги кинабго лъалищха, гьаб тӀоралго Дагъистаналъ лъугьунеб жо, гъо хадув гъелищ, гъо хадув хасинги гъо рекӀеде вателищ гъодинал жалазде. Гьелъ гьеб бакӀалда аскӀо цӀодорго рукӀа. Хасго тӀарикъаталъул устарзабазда аскӀо. Гьединго бокьарав валиясда аскӀоги. Вали щивил лъазе къваригӀун батана нужеда. Вали ккола, жив вихьараб мехалъ, нужеда Аллагь ракӀалде щолев чи, гьеле Аллагьасул вали. Нилъеда цо чи вихьараб мехалъ чанги жо ракӀалде щола. Мисалалъе, цо бечедав чи вихьараб мехалъ ракӀалде щола гъосул бечелъиги, гъосул боцӀиги, бугеб ресги. Спортсмен вихьанани, гъосул гьунарал, гъосул машгьурлъи щола нилъеда ракӀалде. Амма жив вихьараб мехалъ нужеда Аллагь ракӀалде щолев чи, гьеле Аллагьасул вали. Гьединал чагӀазда аскӀо цӀодорго рукӀа. Аллагьас нилъ цӀунаги гьел Аллагьасул вализабалъун ругел чагӀазда аскӀо адаб теялдасан. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.